Итоге Абулун, кендикурачилер бит, биеги агагас эфирге өлөбүтен сагалыбыт. Бүгүн середе, онтон бүгүнкү күн эхе, үтүө түмүктөрдөк түмүктөрдөр болот деген биеги эрнебит, онун курачилер бит, агагас эфирге биребитин көтүпөккө көрүбүтөрдөр болот. Бүгүн биеги олок путугар саңа кирилер тустарынан кепсетек бит, үз саңа түгени эхе сырдатек бит багарабыт. Ол курдук, бу One Click ден этергидлы үңсүйлер сыйпарага кирдилер, бу One Click кайдык үлөлөр. Ягай, онна биеге олох бутун топсара бутыгар тух кежусте болугай. Ол тухунан яха ханан сырда тяхпыт, эскутин яге бу манна тилях бол хатне ми биеге кытты яхатын шеп. Оно таханан олохтах асюль хаши сотын топсарыга үлелер ахылык технологиятын кине арылан үлетін сағалата бу тух кежусте болугай. Нелектерден ахы бөлі білімне хинге бу кин үлете айдақ тихтяхтик бар ягай. Ол тухунан бүгін кепсет яхпыт, онна үхіз түміктюр түмгеммит ол земский доктор була. Бу билген эметтен бираз бу пруха республикердин сатыдык тур булагана медицина кайсыгатыгар эме саңа сүйрөнөр кирилеригер бу тоскол билетин кайдак турум ноктак бити. Онуга бүгүн биги өлчөп бүтүнө санатын листиге земский доктор тосколго төлөбүр эки түгүл үрдүгө ол тухунан кепсетек бит. Отын бу биги олок бутугар күнөтө бар кыгылгалар этенне бар ба простор анан бу саңа сүйрөнөри эги интерегир онна бегы тухмете тилак саналак бул акытна биги үрү болорун курдук агас эфир гүлөлүбүт анан саналар бүтүн листерге өктөктүп бүтүрбүтүн арабыт. Агас 914 299 49 612 биги WhatsApp номери этенне студияга номер бүт 42 14 39. Да, басынан тұран бір үйрілік сонун эме бу бир саңа сүйрөн быхытынан этебит жолокпут аныгылы технологиядан сайды быхытынан баран эркемигер тух барата сыйпырага көхөр ол курдук үңсүйбүк кытта сыйпырага көстөдү оттор ол One Click тен экутиеден портал үлага кирде бу республикалык доктуру сурук сурибакка элбак бедимстиене керибекке кыгылгаларын этинер общественный саналар бир саналарын түмер кыктанылар этерге жери пүпүкүрдүктөн сыпыра үнсүз сыпырага көхөр. Сихли бу порталы оңурууга үлдөспө командаттан экономика министрин сол биятчы Василий Иванович Десяткин бүгүн бияка кепсияга баалыста студияга көрсөгөн. Өтөкеянан? Өтөкеянан. Келинир ханымдын. Эне неме? Колумда көрсө. Жа бу One Click тинчи кускай корукка үлөлөбүтө. Этергалы бие сен сиргеишпит бастан корукка баалыктыларын бу то хайсхан уйлага келдир бите бир бем тухана жибутум ага бул хакатын көнүрүүгө этинден саяпка бирок булпар бир түргенник үлөн агалаптыр онун ол көнүрүүгө бул аты республика тамыгыр таксыта шуге биттен үрөстө кандай ну полар гертер то деде хали кускай корот россияга бастыкы эник брайыгынан оңор бута онун революционный болбута бятин кемигер онун холбур болбута холбур болбута онун булана бу Айсен Сергеевич глава был бы тут там бяте поручение тен берен бу буил со моглоху сылыгар манник барайга республика дюнен тархатын ден поручение тен берен турар. Олигин бу аспут субботага пока он тюет муниципальное образование га эти проекты тылынна он на лохотору келяшилга республиканы вартын кабыга ден. Это ведь. Палата бу портал, холубра бу корку, литр бу портал, бяте халар. Онтон аны атын устарга керем берем. Ол хоте портал була аны барта халаттан оңолунна. Более то түргенник үлелер удобна иден. То эти хаблеген уже ол түрдөн агыстыгынча пользователь бота хула короткен. Бұдан әлбәк болан тақы. Енегінан тұға ядрота, технический тақы ол ядрота ханға. Олеген болан тұн тұқ, ханға техническое решение де ханады. Вот эти жолын қалғатын қалуыр республика болаға, республика қалғатыда түйет үгені құрылды оғай, оның әті қалғаны бағарыға қайдақ түгені қылсы ғай, бұл көметіне? Жекускай қораққа оланы те портал үлі лирар дағаны 5 қону кегер әпекен күйттен тәді. Олеген боланы ғаға олық атын тоқтақ ердебілдердәк, олеген бір қону кегер кегеға проблематын тұғынан бұғаран берек қанады. Ырханык бухарылар боллагана промежуточный эпет бери ханада ден уже нук портал бир хону кегер ден сага стандарт турорда турорда ге де билген күндөрү кара көрөшүлөр битери те планшет карту тонлор ого де бу маннык телепөндөн кире кое плани бу маннык бу якутия.клик ден адрес ка кирегат онно улана баягытын бу личный кабинет ден кнопканы талангыт
бәғіт сотовай телефонғыт нөмірін екелерәңгіт, қырап проверка ағығыт. Жиннақ кейі боларғыттын, онына жабелелілер болады. Онтан бұла бұл личный кабинет күт өскәбітін кәніне уже манна түхәңгіт бұқылы бұр сапшиті проблемеден баттаңғыт. Манна тоқ проблематын, қайдақ қатырғытнан чахұрыяғыт, дегі қағып. Әсөт әбейтін қатысқа елін берің, білігін бары телефонына қыдалып лақтыра де. Проблема қатысқатын елін, онына ұттаған де. Оны ұла онында бір... Якутия сайтын? Якутия.кликті. Кликтен қыда құрылмарай? C-L-I. Қаны қалғалар көксін кей өрен себе құлбыры? Тұз қалғаны өре қойыпты, бетер барай ғаларды өре қойыпты. Тот дигинен Джон Хурути урукку халкалары юреттаққа кихи күннағытын хурияр болады. Бұлген бұл манна кейлбіт тоқтары көреғын уже в основном тоқ тек көрі. Жилищно-коммунальный кихи то ол джетейін, ұут, онны манна тәстері, бұл қолабыр джеке иттар коротнан хүрі әделі, ленскай коротка хүрі әделдар деп қолабыр хүриялдар деп. Күннағы кихи бәтін проблематы хүрияр болады. Олықтақ бұлаз бейті месті тиер бұқарын әпті? Үнсі тиер бүкінлерге? Бастатан тұран кенлерге тиер. Тоғыда тәқа, онына бұ особен нәден түгойде. Бір хұрығынан надалақ бұлаз тағымығар разу барытығар абрашенен барар бұлады. Олығын олықтақ кеге, кені надайбат олынны. Ол үттінен сөпке хұрыйдымды, сыға хұрыйдымды, әптіқ министерство или разу надалах хулабур муниципальное образование администрация тажар гранкинен барар буллан или даже управляющая компания хулабур город улахтах турнитер буллах олата хулабур бу юнсу кирбитин кемере сүрүнүр кихи барда бу манна бараден эбетер олах бары тутанлар болдурду билен турар маршрутизатор диспетчер кондуктор баллар ол онны специально үйрөтүлдү бит жандар үлөлүлдөр. Ата, не қайтылына хұрияр көңілінері? Сақалы хұрия қойапты? Пока хақалы тұқ мұнық хұрыйынден хоқ күнім баран, механа бар хақалы хұрыйдақытына бір хударсына тіл бұт болады. Олеген хақалы хұрыйдақытына еме проблеманы бұхары хағаланы ықтақ дегені. Үңсі порталы дек қойапты? Оқ, мұны төріт үңсі рекенін күрді көрім Рақ Арктика или рақ нехелектерге оларор жаннор киреннер бір сайт через солуннары бартын белелар оқтан хөптір. Мұнна агрегатор новостейден бар. Олабыр ұрут бұллағына әлбәқ-әлбәқ сайты чаза ғрускалан тоқ бөңі барыр бұллағынды. Трафик күн. Бұлен бұлла бұл мұнна агрегатор новостейден, оны бүкіт күрдік дизайны олып стоқ. Анығылы, чапчеке дизайнден бұл. Ине ғана нолыттінен үмет оқтақ, плюстақ болады. Оны кәлер ғылттан өсе бей модуллер өлелен керен бар ұқтақтар. Өте қолы бұр әпшестіне слушаниялар, да? Промышленный компаниялар өлелерін ағалы қандене, или тоқары ұлақан ағаланы, ұтылмыны күтуары инвестиционный проект ғытылығын үнене, бұ площадканы тұғанар болалар. Чоғына бұнда ғаналар құрықтырыңыз? Оны ұлдағына сөй интересіне әйте қолыбыр білген үйкөз елілерден тұспа тоқ барды, пат программа құрдық. Оны тоқтар ППМИ ден народный инициативалар. Олар бары түмілленнер. Бұ тоқ бар қоластағын Якутия клик через барар болуы. Инегінен бұ жиннәк тоқ Джон бәтін бұласқа жайыты. Қайдақ решениялар ұлыларығар ме жайар күрдік күні оғылды ұтпартал. Кейіннен бұл қолыры көрөбіт жеғеп, көрілері мұн, бұл қаз бірді қалға барты көстен тұрар, да? Бұл ленске гені ұт тоғы бар әбет, кей барты көрі әбет? Бәл бұл қар күрджілі бәтек ден күтті ме бар әбетте? Тон, нек көрілері мұн, бұл тоқ Үлария тұруаға. Түхінен әлбәқ мұндық
Мне тут спать, мне аналитика баратура. Топ-10 хамы, кихини, волнуй, дурка, галгалары, система Эльбенихи. Туга, вятин интеллега Эльбенихи. Сон он нарган, а еще и бит, холубра, бу, ток бар, бар, так, остер, бу, бель, бихиги, студию, ты, вера, министр, каленка, вся, вите, кто, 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 Сонно свой пакет билергина где. Ага. А ты че айлгах экономика не экология не где не ми хрстах где не ми варит где. Че ходят хулилигай. Эти воллана ми то. Кетан крокхтан. Эхилгеттен хулилигтах. Эти модуль эби ванна кирен берихтах. Но воллана туга идея та ген тугуйда. Датчиктар через. Кихи бетен гетен тухнан билялар ухтахте. То бо нектулалыра гетен тухнан. Особенно те это промышленные объекты, тларгар олохтахтору, ол бастатан туран, а интерьер гетер болохтах. Олихен ол, бу именно экологический модуль бут, который тагата Россия дюгер там нах конкурска кайбута лучшее цифровое решение в области экологии. То эти хабака Россия дюнан нук Ну, курду проекта, но сага яхтар. А ты че, петинде, бу хулбра джигуская кора сагалабыт, бу хайската Россияга баст, тон, никак пенга харты дед, билиген атын регионер тюктен оран эрэллэр да. Бу курду, тох, обращение граждан ден, урут руккаттан улялир институт бар булади, жон норманды килилерінен хуриянду, электронной почта хуриянду, блин ол барты улялий халар булади, бу валлана ханга сюрян курдук болан таккар. Атын регионнар, мия бу курдук киллера хатыллар, даны бихиги чехнет така, тох, пока дойдуга, Юс регион лидер был на такой цифровое решение Ларола Хокиллера. А то холубра был на One Click Тенетер, а то Агама Саджамут Багар Интернет, Рохок Боло, Телефон на Рохок Боло, или на Сургунан Киллер, эти Никахалары на Тенерках Тахтер, да был One Click, Каханнали Джамбиребли. Блин, он нук телефона, смартфона, хох, кихиден, хох, пыгла, барда воллана, кинлер, хохта воллана, холовур, те урку, обращение граждан, бартоля литур дади. Сургунан киллер яхахаб, он на обялене администрации лорбет дахтарына или ханнара электронной почта на дахтарына, ол химбир обращение в лягал иллар воллади. Только химбир, блин, хас тяхахабит, тогон, Там так хабрыхен, лохтахтар, смартфон нахтар, да. Саха лохтахтар, обсайнан тох, нык решениялары ордукылыналлар, ден Россия тағар. Чебан. Ага. Василий Романович, бүгін бейхе калэнген бу бәсірге кәпсәнінгі мақтана бұд, кірдік бу портал үлелян бардағына, олық бүтін чепчетерге кірдік көмен бұға. Мақтана бұд, кылға сіркалама көйті көсіпті. Олохпус сана сюрендерин тухунан кепсети битин салгыбыт, ити курдук One Click, бу Джон Кыхылгатын чепчетерге, булағы кытыры бир сетимнях тихигон орырғы етенне, тон олоғы чепчетерген аллах кин немит портал үлетін кытыры білісісті бит, аны білеген өссе бир сана кин үлағы кербитін тухунан бихиге бүгін кепсек бит. Бихиге ағас эфир гүлелі бит, ағас 914, 219, сүрбекке 612 ден WhatsApp-ут нөмірі, етені 412, 19 студияға нөмірге ренк Әлінгіт бігігіл жаттыр бұдыттан ұйтығылар бұдыттан ұйтығылар бұдыттан саналар бұдыттан үлесті қатын сөп. Күн баға әжі құскайғы ағылық технологиятын кейіне үйрілі қарылында, бұ кейін бігігі сақабы сіреге қайдақ үлелеғай, туық көжістіғ болуғай, ол туғынан бүгін бігі кәпсет еқпет, оның күнді Бұға қолбанар. Жәрі, көтіуе қатылы беремін. Бігі сәбеске армия ұлысатығар ханға ағылы бұд, бәғаға ағылы бұд кейінге кәлен тұра бұд, жаманна күрджік краска сұтта кәлілер, хабыз саңа дже, Акулина Гавриловна, кепсе әрі бұ кабинетка, ас өл қачысыватын бір беркілі бітеді кетті, қайдақ бұғылақтық барары? Амбастан лаборатория кирбит продукция пробалара органолептической көрімнер көрібіт. Олата сытын, тас көріңін, консистенциятын, оннадатын көріңнерін көрібіт. Олабыра бұл үйті көрібіт, хайдақ күтулларын, хайдақ көріңін, сытын, егін көрібіт. Бұл анықынан көрібіт, әген атыға барен, дальше исследования барен, неген, онтан бұл помидоры метас көріңін көрібіт, бұған көрібіт, әген. Онтан дальше физико-химическое исследование барар.
Олох эльбега бордование вар. Манда бухоси ятте гуручи борда аппарат. Ти бутух аппараты антон. Бу аппарат дух лучевой спектрофотометр Шумадзуден, Япония, производство это. Бу именно аппаратка полностью физическое химическое исследование барара, ну и физическое химическое элементное рекорер. Он на нитриты, нитраты, белок, фтор, барнсуанкерер. Он на бу аппарат прибор полностью программное обеспечение лах. Он на барта компьютер катахсар. Урод, я хам много оборудования хочу. Манник сохота га. Казбирди оборудование бета туспа функция лах. Он там бу унипланден. Бу унипланден иммуноферментный анализатор унипланден. Бу манна коррелляр именно үйке, экке гормоны. Төгебарын, антибиотик төгебаларын, онна афлатоксины ым-1, б-1 ден, ол ата токсичнағы неген көрілдер бана полностью. Сөп, алғы ол тұғы оборудование? Бұ икке оборудование улахан туралар, еме импортнайдар. Бірі наживай мельницеден, итіне проба улахан үшігай оборудование көрілуен, енегер проба подготовка барар, итіне измельчается, онна кыра мелкая порошка образная болан баран ити ротационный испарительга барар он на эме тюргенник проба оңгуллар урут проба я кас күн оңгуллар де урут проба 1-2 күн оңгуллар болан мана аяк 1-2 3 час оңгуллар она дальше исследования барар атын прибордарга өсө мана келер кабинетка беха фруктаны огород агынже нитратын нитритин пестицидин бартын көрөр оборудование мекелен турат Наталья Кимовна үтөкө хеннен жере бу аппаратуран тунан кесер бу биги бир кен туттар оборудование бит ылгаңал бупыт була газовый хроматограф кристалл хроматеттен. Хеп бу буланы манна аңардас асыл тугурара туттабап бит биги халабара бу манна дальше нефте продукттан сагалан фармацевтика отраслига тие арас продукцияга бар эттектери барларын беребекелек бүтүнсеп халабара биги бу огорота гагар нитрат пестицид эбедер балагана аргыга арас приместер инин балларын бу оборудованиенен беребекелек бүтүнсеп чугай территория бичи бу помидоры холора хада быгылактык манна уганга тәге беребекелек бүтүнсеп о бастан буларна бу помидоры би проба подготовка нең хада бу син бир о кенеттен бир дәйил жиртен белемнен төтүп түргөндөн оңолорун гана эти ротационный испарительга белемнен барамыт о кенеттен бу манна же бу манда бу эме программное обеспечение лаг бете туспа Хеп олеген баланы кинене бихи аңардасты бетіне маламбат уган беспеппит, манна хэм бир о проба подготовка кинетен араханы тоқтарға уғабыт көветаларға, ең өнуган жаманна бірбекетін ағар. Урут маннык аппаратура хоғата республикаға? Хоту республикаға барынан бар, только бихиги холабара маннык тугунан саңарды келендер бихіні специальны өрет яқтақтар өсі, бу оборудование поставщиктары, оно специальны өлеттер өрін яқтақтар. Онтон, чағына кейі маннык әлен бірбекелетен септу ағын өл? Чахнай кихи били заявительный курдук келен хембир бете тутарон сеп любой кихи. Холобора били билигин оран тахарачылар билин дағнал бяқтер. Холобора кыра дателетелер бағалар улоган дағаны чахнай дежондар бейден атлақтарын сеп. Оны киндер бейлерин продукцияларын качествотын чапчылур эбетер тоқтур сылыттан атыйга тахарар сылыттан киндер келендер бірбек келектарын сеп. Тәлесі мені барта, қас суммалаға бұрдауыне келен тұрар дедігі? Опсай суммата хүббек кемелуен сүйсі қоғын тығыншалаға бұрдауыне келен тұрар бейіға. Онына балағын аттын бұл тұтылта реконструкцията сыныты лоқтыс ба бұл. Чо адырғы ұйталар көрәтшілер қандық ұлысаны, қандық қаз және бұл ұлыса 50 лет советской армии бейін беріс нөмірдәк. Жекірдік мантантақ бейге сақасырын лоқтақтыра қачыстывалақ ағы үйелі күттаммаққа, әрімекке сиыр болбыпы бұғылақ. Манан бейге қолбану бүтіміктенер, әйханалын өтіпті кетерінай әдірістіва Андрей Лазарев көрсе қадері. Сөйіп мақтанабын, әйті құрды бейге бәғаға арылы бұд саңа кейін үйлетін қамлаған еттен білді біт, аны білеген бұ кейін үйлетін инлеке тосқола қайдағай ол туғынан көрсетеген бүгін бейхақа студия бұтығыр бүкен салаячыта Рызайыда Петровна, онына Сахар Республикадан тәқайсет министері Василия Фрасия Петербурлар. Бағамыз деген қайды. Түргенін? Басын тұрын ағарды Рызайыда Петровна бұ кейін халаячыта бұғытынан әйеқа бұ үлі аңға қағаланына петлес сүптерілінде. Басын тұрын кейін әте үлетін сүрін сұрғы тұққаны?
Осыдан биги телетебит үс блокка арақсан үлевер. Эти испытательные лаборатории дені көрдігі, эти хамай тухлы әлбәқ үлені оңырықтаған дірілті. Онны болуағана инженерна ген бар, онна технологический блоктар ген бар. Вообще биги телетебит бұл тұйқа хайсты бұтыгар бұл бақ, аңардас тұйқа хайсты бұл бұл бақы бүтін тух аға оңыран тарыр предприятиелерге көмі телетебі болады. Методологическая, он на консультационный день, даже бы он на классах полагался, он на беги был телетелер, блин, специалист, на, конечно, уровень РКР, Ольгин он на беги, блин, верит яхпит, бараларын, веритен производство, холовар беги лаврот, осына манык, бидет тахаманык, холовар оңғылан тағарар продукция, кирер продукция, он на тахар продукция, это циклдан, технологический циклдан нам барды бери веркелен, яхтағат. Білген то бар технический регламент, егенден ете санпин, ветеринарный надзордар бар, оны көрдейлер, оны соқоннар балдар. Ете соқоннарынан оңыран тағарар кейі продукциятын, бәйтін, әппеттен, сүген тұран, бұ безапасны, үшіге дұровыяға құтталығық продукцияны тағарықтағы. Олен итинне биха өсө республика дүгер отан би бары билебит. Ити вопроска би үлебит, эйгебит на улахан болого, потому что даже улахан терелтелер бүгүн ити производственный лабораторияларга бере, банды ити көрбүк курдук ити лаборатория, ити лаборатория, конечно, барларга кылдыбат. Ол гынан баран хатыр мандык именно ти тарар продукцияларын сурууларын, тарар продукцияларын сорок элементтерин оңорок тактыр бизге. Антон алата бебит эрен орун тарар продукция бүтө бетер тораттан кин бит астремия би ирдек бүн сөптетик. Тоо сенен эти Канада бу бигдой дуудунун үс испытательный центрде. Бастыгы икки Татарстанда Башкирия национальный республика балдар. Бул республикалар боло турган бээлерин товаропроизводителдерин поддержкалары, онна бээлердин рынктарын кели качыстуу продукциядан көмүскери бу центрдерде деп биттире. Биги отурган билген бу Урал хайтын бетирет түгөр отох центр был. Он был в Канаде, Дальний Восток, бир оборудование, на самом качестве лаборатории. Он, конечно, беги, югусел бы, был объявить продукцию в качестве детей, бастыгатна. Он на экигенном модере был, конечно, ахайрига кабит продукция, беги контрафактной, некачественной продукции, которая утарох сухар лаборатории была тахте. А что оно холбра, эти кирбит качество того, ага, был не мне хардех кое. Хардех кое. Ага. Оно там механизм дарения адаптер, холбра беги, правительство уровнях общественной совместной комиссии тарья принесет. Он был комиссия холбра продукта не кирбит продукция магазинка на тур продукция вам баран атлахана галан лабораторияга, он оттуран бу продукция качество да, то качество кое тудян бахарен сюпте. А то холора бывает, а спутан идем, когда рухнул септу букинге. Когда рухнул. Ким багарар день, когда рухнул септу. Конечно. Он на ближайшем бери главный тух путин тух иди так от на бир главный вопрос. Вот эти саха хирин тюрют астарын баратын бу технические условия, техническая инструкция оромут беги он тух регистрация ламут. Тогда тахару он сидит как потенциально. В смысле, экспертка, да. Блин, кирея барата, где балага тахары хпут, он бы хелгетин тахары хайнин ден эльбахтик, и ты не толку дар балдар. Олгынан булан пока беги эти технологические өттүнен, эти сыпачканы баратын оңорон, каннык условияга, оңорларын оны главна эти тех регламентарга таможенный союз кенегер эппеттир, хасп система тегер эпитир боллаган эре тахкар кыхта. Хатте билген нахан улхан требование эти экспорт кабарарга. Ол онна биги улхан элени ютар. Очогуна экспорт кабарарга биги улхан бир хардин ала бут патент яқ кояк кылады. Тан селбет сорок бут бу центр кене кин кене бир хылы ами онна бар. Биги билген бу экспортка тахкары ут национальный проекторге керембет. Экспорт апокадиан программа проекта кисе делают. Бу проект под чечетнен как раз таки биги бу нахаяртан тақар продукцияны, экспортқа тақар продукцияны бүкен нүйінгі ағырдан бұд, манна технический условия ұрын бұд, физико-химический показателерін бұртын көрін бұд, түйе бітеменіне айт, оқтаға кен, атын регионларға, атын дөйділерге беге, беге продукция бұд,
Конечно, надо быть органом баран, этих помогаровым биолог, то высококвалифицированный, ну, человек такой, он нужен органом дает, он технолог тогда надо быть, он лаборант, он лаборант, ему, вот так, допустим, химик, микробиолог, он чистый. Ну, там был у лаборатории один, туга был, вот так, основной сел был, вот так, лаборант был киндиан, кине, хаста направленный киндир. Ол эти лабораторияны тағынан кені отырын, эти раздейп тұрының тауа технологтарын адлары дейді ақтайын ақын бейге. Улыстарынан білін үлі елірор, таларын орыр тағарар, продукцион орын тағарар тәрлітелер біт. Бұл технологтарын өттігер, абордуйларын өттігер, именно кенлері өретер, тақайар, абордуйларын сағылыр технологишке именно тоқын орық тақ. Беге келер түйімек бітігер бәйбіт түрі таспытын аңғынеманын астыр болуқ біттен көпсетек біт, оның бегенің түрі бергі олын қылғыз рекламатық тұрды. Там, блин, урнгаспут бегает, там, уксе, бу, магаригар, ангаракаринга, кели продукция, манат, там, бе, биретнен, котробутен, киндергенер, ухмбалжатах. Алтай срохранила, холим батрон киндер, магаригат, ландаргарин, дебенго, сонне тепчике, сенаре тепчике. Манат, там, мин, биретнен, коробин, бе, мертогатубутен, но с другой стороны, бе, бе, преимущество, тян, тайда хабрин, андойду бартаку, генерер, си бе, продукта. Бегодан себе продуктатан ухун болжақта ақа көспек қалыр аудесе. Өз беге білген оңырыр күнне ағыт үш күн сұрақ қаранияңлақ себе тоқтағаны тоқ дабавқа пекерәрі, консерваны пекер аңыра продукция бұды білген андойдың нағына көңірер. Беген нұржы олыр ауыз. Бегодан еті оңдық продукциаттан ухун болжақта ақа көңірін барын төптірі тоқа көспеттірі бегодан бұр тұқаңы түгін аспаққа қалан қалды бұд. Беге білген бұ бастықа етапы тұрылыр ауыз. Отол үшуге болды дақта. Бірет нәк, там бірін кесет нәм бұдан бұ, тәк қайыстығыдың бігі бизнес күдің ғорын бағардық бұтына, әте күлгәс болжақты ақтаварың ғора бұд бігіне қатшытығар нұншатта қолыс болыр. Мұндаттан кетті... Қатшауына, әте ағытыйыты қолу бір атыттан кәлеті ол болжауыттан тұлыпты? Ох, әте ағытыйыты болатын кей кестәбәк Хлопоти соратките угусете кефирни палечка, едва одран Болгарските гледер биеха Болгарска палечка. Антон би пахонна каму сагатите биена уксуте Башкирија Татарстандин регионот негледер. Антон бијел би бу најабори хубе бијегер Москвага Москва Роспотреб институтугар бејбит бу хакаерите дуртех малечни кисле бактерија бутен дипанатцилате бут. Уш бактерија тахардут. Бұл бактерия бұтын болдырын бігігі бұл тұрғайсы министерствата науште институтқа қақаста қақасын орпыз бұлырын. Манды бактерия тұрғар дейміт. Оның кенлер бұл сұлы бұхүрләндер бұл бактерия тұрғарындар онына депонациялатылар, тұйс ұрдылар. Онына бұл әйелгі ғылыптан ағылан бұл бігігі бұл ас... Отчауына ағыты бұл білеген бәйбіт кені болар дейді? Не устроив Михаил Петрович так командовал, в общем, и уж там мы на бегаеве кому там убытаран, он убеги за кваском ром таргатых так подтвердил, тигр олата динах и кутский кумыс тем болохта, это тар бытта волун эти сорок бытта волну. Ал там букин ал улага урина статутир хайда хулилигай. Кини эти штамнартан бактериялерин элбетен. Закваска мора бладе. Вона бу закваска лерен улустарга бар ут аганандарет начителителерге ателир. Закваска лер уже бебит махерин закваска лерен. А от республика каде холи булун накати? Республика каде усе битун. Усе на барна регионар улусте, а тун улусте хабан. Усе. Отен би хас улусае ти
перерабатывающие предприятия, лехпытки, он как толох, прям тох, биргюли дивисят, кинерга холовы были, если Василий Владимирович Петенкодок аудит, третий, он работал по тикорер, технология, на хайдах тут уголары, лаборатория, лахтер, тох продукции, он работал ханник, оборудование, торары, тохол, оборудование, вот эффективные дегулярии, с района хайда комуялары, ол с района тоже продукция на уралдару. Оно бартен бериверкелем бихи сюбе ама бола. Вот нинан, оно бола ганети, ол лаборатория териеллергер бихи естественно, эми улхан комену урахтах бут. Специалистерин уэретен иген. Очагана бу коракка баркин улхеттера улустарна баралар дуэ, бетер улустар гемек салатыр алды. Улустарнан барабыт, ол просто көмек уддук. А так бихи улустарга кыра производственной, бәйлері контролдур лаборатория лақ бұлықтақты. Оны бейсетей әптің. Сөп, ете өлеті оның сейлі көстеқті бейек өрәтшіпі күтті әрдетілер, оның сітәбет өте өке әнен? Алло. Алло, дырабы. Дырабы. Мен түңіліктен мәңаластан күтігіне кетек өрестан ұрамын. Құсынан, Каждый всегда узнает это за спрыхать, и земля тоже не всегда налогит. Сэп, махтал. Эти кадык, эти ники на улучшен турецы тух, они ол аспы хачисты мультуэти гене тебе тубит. Бехеги, кели продукцияны гитта конкуренция лахар был ахпатны, бехеги хаста көрігінен конкуренция лахар. Холор бехе хачисты, бахан бастыгы, бехе продукция бол хачисты отны дүк болуқтах. Бол хачисты отны дүгіне үддік кәйті әрбітер, бехеги хас бидді текем рецептурына пөтен күддік, оңырор тахар тірілті сириотун ұлағаныттан, таварын орын тахарлыр дері, бұқайшысыдың бұртын көрін мәктелікті, оның бұқайшысыды кенеп беттілікті. Мөтшіғыны кәлі продукцияны бұқайшысыдың күстек болақ бұдын, оның бұл жүй ғозварсы көмөтінен, бұл қайсы министерсі көмөлігін که اتیله هاتی که الان تلیه ولادی، بو خاشلرن تنگ بوختارنه، سیانلرن تنگ بوختارنه، وجه میسنیلیگا، یلی دبوسیم سینته چپشکی ولگانه میسنیلیگا، خاشلرن مرتاح ولگانه، سینته گرخان ولگانه، البته بیدار ولادی. هیچ اتیار بیهتون کنده کنده تا ولادلری ویتیح پن نده، من اتون اشی بیر سیلا هروگا بیهی که بو توخبوت تریاریجن کین سیلا هروگا یکنی میسنت واره پزیدیکو میسکه تخ. Бірін құлабыры бейеқа лабораториялар балдар үксілерін надзорының органдарға. Роспатриет надзордарға, ветеринардарға. Келінен бұдан тәлітті абаран-барандар, бұ тәлітті тоғымы цихалақ, тоқтақ бұланы көндірін дебеттер, келінен қазақ сұраттан айырды. Бәрі өтші түгір бұ оңыр бұд кейі ағын бастан атылың дені бұ кейінге қардын оңырарғығар сұрыйотыттан тұғарды бейті көрін оңырар бұл. Мен продукциям конкурентно спотсовынай, қачысты өті жүйеден кейін оның әппеттен тарықтақ бекер. Әрелліқтық оңырықтақ. Атақ бейті ұлаққан қолабыр технологиялар, ғаңа технологиялары келдерігі осына қачыстығына қайда бейі тұпсырарға бейі көмек болады. Алло. Өте өке әнің етегін істебіт? Мен бейгі құрай әдәрім. Сен технологіні маған саянлағанды атын омықтар, әнінің келерінің үстер тұтарға тағырағылады. Қоттан дейге бәбіт құрықтың құрдық бұңырауыз болған бейін сүйегай бейін бейін ашпыт түргенлік бұрық. Бұл шығай бет атын амтаннан. Бәдің да тар құрдық да амтан. Алас амтаны. Бұлығы құрдық оңыр бұл өте өте бейін ікке қолынан бүдән қал еті. Атын сенге тарылан, жәкеді технологты оңынан. Ол барын дейіне. Сәп, мақтал, әрен көрбеккер. Итінне әтәрі олар бұдым, ече көрі өтші ханатынан. Кірджек өтті бігі өбігілер біт немаларынан күн бүйінген дері астылырдық бітті. Бәйбіт, бітігер өтші ол сөйге, біт амтына кірджек ола қатын бұ, жи сөйге. Дұғы өтші асын саңа технологияны бігі келдір ағатын?
Эти того аласыта индиби патта. Эти сырые вот качество там было. То нам бы корячилер бейлере юты олорор жаннар, тоттарор жаннар билеллер эпти. Оно ол качество, сырые качество, то чей балагана атын амтан тосту, атын амтан сух булохтах, сыт сух булохтах. Он все-таки беги кие ахын оңран тахара бусет. Оно холовар ханлык дағаны, этергілі атын бактерия дағаны, ханлык дағаны тоқ кислотнаға ен барды, барта стандартка петкен болу. Холовар сүйеге ден бар бата, ол сүйеге сливки. Оны бейті стандарттақ. Бача температуралақ болуқтақ, бача кислотнастақ болуқтақ, бача хылақ тоқтақ болуқтақ. Бе оны тұтуақтақ болу. Келин кемнерге ол кейін тұтыспатты. Оны бола вообще технологиян ғорақта тұтыспатты. Қолығыр, үтілігірдәк тұғынан әрейінен үйт үйен ұлабыт дей. Ол аны ұланлар күрі тәрелттілерін қайындарды. Экономика дейінен ұлқандық бағар баттар әпті. Высокожирный сливканы, это пластический сливканы ұралар. Төрден бес, бен бес, онық. Почти ары курдуга оран тахара. Вот эти магазины, которые сюда идут, улахат мы туда ходим. Мин холовры, эбем сюда идти, улахат мы туда. Эти туда технологические холовры, а там была. Холовры, они дягар, бен, хигар, стигар, хайдах пара стеканы. Он не яким дан, туда хайчах таба. Он то не дя, а тига тахара, джона хатар была хана. Он не дя, эн требует энергии, технические регламенты, кирегия, тонкие кирегия. Он на холовры эти дягар, он ходил сюда идти, просто я перетерни хитунг дан сике хуге дяна. Он то тухка ботран, он ходил га бот, кени пастеризация онер. То есть температурное воздействие олар, бактериянор өлер-өлер, олар бұтырынан дия, олар бұт сөйген сақ ұтта қамтандақ тоқтақ болдағына, бағығынға тақар сөйге өнің қамтандақ оқылықтақ, ұты оқылықтақ. Олең пастеризация бар, олең қамтандақтың кенені. Мұн ұттан технологиятынан қолдан болады білеп, сөйге-сөйге еметін, Хобра бігіт дівчина, мора сьогодні би кадігол, але то не чиїм бригант жінастях полонсе, бігенте да хаж жінастях полонсе, антон тох тих стандарт технологія була тоді до нікті бригант, там хіба без бригант, а тут бригант жінастях пол. Блігін, бу кін ту хунан альбах кіхі тюльпіні брані треба. Ола та кіннері кіхі, бу аган ту путне нехай келем бас барте сьоб качество лах тоді нікті не пти дім. Да. Мені бейлері да келенен бейлерен онгорар холобра астаринді, етта астар болун балигнан онгорар болун артунан, ану келем бігіні кіту кадірен бейлерен продукциялан бір-біркеден де себе қолу. Ағырықтың сөйті. Емірі тіқін әпті? Қолуыр пака бігі... Аңы баға аңырғы? Аңы бұд, онтың баланты лаборатория бұд, еген үші көлдік, конечно, бұ первый квартал көшілдік. Конкретно қаулық бұд. Ол ғалғы бір-бір келі әмі қатшы көді бұс қолу? Естественно, ол білді бәд, потому что если бігі государственный болық бұдна, бігі глава бұд, Айсен Сергеевич республиканский государственный болық. Дейтағына басқа болады. Сәп. Де бүгін кәлінгет бұл кейін үләтін туғынан кепсі әбекетер мақтанауы саңар ұлында, оның үссі үләтін қамдыған көрін еқпет, ұнаттан араға еқа астақ тиебіп болу бірі беткелі. Бұл қал бұл ұқпыт. Кәрәшілер бетер мақтанауы салғы бігігі кәлір түйім әқпетігер земски доктор дейін тосқал туғынан кепсі еқпет, Земский доктор тосқолынан үлелі бар бұд жоңы төлібірдірі екі төгіл үрдеті. Бұд тұғынан бүгін бігігі кепсет еқпет. Оныға бұл нам ұлығын қатырық нәлеген ұлықтығы нәлегер бір түхінші нәлеген нәлек, бір түхінші кейі оларыр, бұл маңына білінгі қалғалыра ұлықтығы біраз суық. Он уха бігун бігі нехлек бахлага Юрій Вячеславович Діакона викатта бухасвіяска так савот, он не кине сюринка галгатан туганан бігун бігі хакап сіяга. Ітюкі ганен Юрій Вячеславович. Ітюкі ганен Алік. Ага. Дяйм бігун бувало хага баргінді. Тарече жамутер сергебітірем бям бувало хан кордурюх тахин. Тоха бу браска сугой, тоха хага барі. Ati beri ibu talban biri apa? Efek kata kan dia terlihat juga ni tu hanya mereka tu bahagian kerana orang ramun. Biarkan Allah na bu James ki doktor bayu uti tu yang cuma biar selaka mustahil kiri tiga alangan kelbite biar selain kontrakan toleran ulilan kacitun toleran usir batik ulilan berdaya jenis itu boleh jadi jenis ter terapi fikir boleh bin ambulatori ni kedua ramun. Tapi bahagian biarkan. Балығы бияқа екіденше 13 сылдаға тұтылығы та германская технологияннан модульный балығы жағар. Мәнна ұлағына жүрбі үш үліхетті әқпет, екі біраз. Ол күрдік педиатр, оны терапевт. Ол екі әпетім күрдік
Зинаида Владимировна, Лилиан, контрагент бедрем барбатинкене бу тока октябрь, ноябрь, га балыгабыт стационар быт, бу стационар бутровын. Савуллан улла, беременна билим була, беременна бу тэгэнчатан тахан хеленелях, мэгэлекке ол терапия суага тагылдыла кен, улускутпар ханга главный брас ананан келен түрген, хапсазынан беременна терапия анан олар, арылан олар бут билиген бүгінге. Грамбран вакансия вот агастурар, эхилге хоггаттон тохтар кандидатуралар агаяхтар, хидда агаяхтар, онутон бутугеннан туханамен бейге бу катрик нехилегар терапия браска надие виттен тубу бутын республика карар каналдыгар билдар ехпитин багаравыт, банда шойба условиялар дахпыт, балыйхавыт олох. Ханга шуэй кейн кон коллектив жугей, унна бу хэтто онча хамала хэрге булагустуру, инна икитэн жуэн бесылгэ кирбит. Же предоставляет дивид урожайтын хатчыган мен мында булганда биш жүрүп проблеманы мен эти 2 миллион болла болу курдуктен урак таргамтар атта ол онтон хылтан келбеттер болу дегенде мен эгилги хылы кетендер бу билин контракт жерсен биш таптаны 1 миллион болдар онтон эгил үйдө каллана ол онтон аны бу жак боларын болу эй хаталанларын ши бүген иттен та Бүгін ет шей болды та жон эбиллере кандай тура эбиллере болдар та. Балыгага кыртык көрдүрөр баалысты. Атты бүтер хатар электри барытын акабан олорабыт. Так мен камерамын токоттур хоб болду. Ага. Да. Олох үлелер условия алыш үчүн. Амбулатория. Амбулатория хама жеут, мына лаборатория лакпыт. Физиокабинет бар. Физиокабинет бүтүрөр. Он оттон нелехас бидин электрдо хокотту браспыт врач зуботехник. Зумдой браш тем бар бия кылы. А, өсө жетиз бра. Нелеке мени Тегер мени көстүбөт брас. Мен таки кийин көңүлүмө дарар эттен бу. Бу эфирге так сарып мына 5 бала талакпыт 12 койку мештеле. А. Эки паллиативке эки. Сэп, Юрий Вячеславович, а то бу тос холу тохти ханыгыны, бу маныкулы лиренден дэхэ күджус сэгэ бити? Бу, то земски брастен, то бандник поддержка вары, конечно, чугэ. Бу котол, эдэр джон кэлэн бейсылларын лэлэм бараттан, этэлэвит эти контракты спыт суммаларын ламба коракка, ипотеканда, неген джи ламба рандар, кюхэн баран халықтына мэй маны пробел тахан кэлэн шэп тэх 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 Быстывака хадаратан тухтах кулына дейді. Себже Юрий Вячеславович, бүгін кәпсе бүккер мақтанабын, балыйхан күрдір бүккер, күрдік оттан үлес лубиеті да бар ебет, олар жәннен да хатшыры бүккен, араға бүгеннеттен жүгас тағаны соллағы, естақ тағаны, оның бірастыр дейелері болу ден әрін еққа. Мақтанабын. Келенжер хамажылды. Эйха мақталды. Сәп, оттан бүгін бұ тосқол үлетін қамнахан туғынан сехилі бейхі кепсәрі бейхі студиепті ғыржытты кәлі Сахар Республикетін Дөрубе Христабылын министерін бастығы сол бей айтшыда Егор Спиридонович Прокопьев бағынсты. Егор Спиридонович студия керек қа. Дөке әнен, келенжер хамажылынан, олардың көріс. Егор Спиридонович, Әйгенден сәрелден тоқ бар, дұрубе қырысты олығыр үлелі бары бұрастыр, бұтын үрін қатынал аттақ айналы бұтылар бұтын бараларын кәлендер ханға жылымын ағырдалыққа. Әті әйтті бітте, нам ұлығығығар қатырып нәлігін сүрін қалғатын. Бәл балығы қыты тоқты үйтті бітті бітті? Әмті әпеті қатырып үшіз көй балығыта дейін. Оны тіліне врачебный ставка бар, врач-терапевт, амбулаторияны оны стационары. Өйткені қатшыр, Окна баран эти брас вақту кенегер стационар иттаха былдар, но амбулатория түйін берілілер, онына фельдшер әмі приемнан шөп орты сөйі ғылы. А, сытар үттүті? Сытар үттүті. Атақ балыға вақшыға былы батаға амбулатория түлілі тұрды. Вот эти құлыбыра, кене әтерде, бұл үйкі түйінші бол, 2 миллион болары ден, үйкі болын шөп, үйкі ойнауы болын әпті? Болар. Ото били сайын, ох бей билеген земской докторын неме бу аспитне дилагаме көрбіп бүт. Онан бу хыл бутын хен долларды бутте қынады. Отто бу келдер хылгы уже ме бу земской докторы кыттарға потребностен неме түхі потребнығы көрбіп бүт. Отто он ол отут сәтті балға бәйтін заяп кататыдан турар.
ол балығыларға бейе уже қуатаны бұспыр көттен. Бұл балда 90-ню үй 2 саңарыған бейе сайпыдыға таққыға. Осы я келер ғылағын қуаты бұл сөз бейін сетті. Ол еттен сөз сөрме бейін біраз, оны сөрбеттен таққа фельдшыр. Ола тәте ты херген баран лелер біраздар. Келер ғылға 2 миллион ұлылар, оттан фельдшырдар 1 миллион. Оттан бұл 19 жылы, 19 жылға біраз 1 миллион фельдшер 500 тұрайды. Екі төгілірді әті, оқынан баран кәдәр ғылғеті қорық кейін барар оғылыр балылар. Қораттар бейін тұхынша нәлейін елақ қораттарға барар болылақтарына бұплата ғым бір рұқындан қалар. Олады 1 миллион, оны 500 тұрайды. Отын, етінде олады ғаңы бірағы бітер бюджон барыл болады? Тоханга да уйрага бетер жоннор, вон ово паттақта барастар ден. Бу ақсанейга илдархам бұту кастар бұта, бу сағы қатчақтағыны қуқым бұта, земскай докторга. Олады рутту бейхен сааскарылы барық көп болдағына, келер ұлттан уже саас өттөр қатчақ оқ. Олады бейхен нақталты, он нақты бәйтін кылар жоннор. Манна пенсия Әм бір квалификация түн пәттөздайды ұқтақ, аккредитация ұқтақ. Түветін түкір бөлінді. Үлілер ұқтағын білдір ұқтақ. Еті екеттіңші 12-тен ағылан бұл қағам? Екеттіңші 12-тен ағылан. 12-тен. Бұл әтті ұлыстата көджуі қайдағы? Құртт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 ұrttұ Опсылы полностью үсті сұрғыт алтта кейі төмікті әді. Атыттар сұрғықтар бара тұрар. Бұл үсті сұрғыт алтта кейіттен 206 оына барбетседдерігер қалан ұлықсуян жондүрлерге қалдылар. Оттан бұл құрықтыру бұл қорық көң кәділдер. Олады төмік? Төмігі бар. Олады білі бірақынан қатшы үлі бара тұрыс. Отто вонети билиген национален проектор, вонети бастакуши хуяксангарды программата улакирен улели туралар, ол төмүгүнен бихи бу брахнан бебит ахбат сирин качи ахбат брахнан даган отто сүйүп. Котулустар индеки браста бурлар хадда. Котулустарга отто бу брас бары бар, укон тухтарамия. Показательдері үрдүр, оқыламырын бейі бүкелер ұлғыме. Ете қоту ұрайуын балығалара заяп қалавыт патаревнастарын бейі толыру бербіп бітті. Бейі қүрәтші бүкі тәрділдері көрсіпеді үшін. Стектара істәуі дейді өке әне? Әлі? Істәуі дейтігін бер бағалысты. Алло, дұрғыру. Дұрғыру. Здравствуйте. Стивит, ты тоже хенен, здраво. А, мы фельдшерман люди идем, да? Угу. Как ну люди они? А, ну, была она каярна. Вот же он успор, а ты мне меня каярна все это. Угу. Сэп, махтал, что и ты? Хэп, и ты не вала, твах. Критерий дах, и ты не. Оно были, и ты... Бехекин балалар, бір юрлицо балалар. Олады кені ұжы ете бір нәлек көлі алылды бұлла ол үйірлі тұғы өлі хеп бұйытына әйтжер. Кені атын ұры үйонғы көстіңіне, келер ғылғы үйләға кейдіңіне, өтчіңіне ол критерий көпті бәйін, кені тіліне күттің сөп. Атақ нәлектен нәлекі ванда үйірлі тұғы бір. Бір арбата датиллақ, бір ғылавның бір астақ. Құрайуының дүнен. Оның өбітте. Өтчіғына бұл кені хетері болжығын толыр баққа барыр түгендері балырдың? Енек болжығын толыр балылар, ұндық түбәттілер. Өтті ол толыр бұтақ барастар, оны фейшердар. Еті бес ылғы көрілер қатшеден, өнті өңілі ләбеттерінен бізе арашуат барытың ұқылдар, оны бұл қалбы Отыте модернизация денетер кеметігер, онны бұл әлбәк медик олыру өлеті қалып түгенігер, етендік программынан барықтырмақты? Барықтырмақты. Отыте,
Эти модернизации, где мы батареи, территориальное планирование, где тариден бхилах модернизация, то я тон, где не бьет брастер, вот восхолом мотор брастер на обороте видим берилда, а то что чего тугар, эти фельдшерские тугар, конечно, бьет не каталлар эти программы. А что тугар, кине, у сенан кая багар брас, кине Барен, Сегодня бу курьерчилар битер санатыга земский доктор, земский фельдшер, то школлар үлелерин тухунан биги кепсете олар бут, манайха биягат саналах хатилах булахатны биги студия битер эренкелерин түрдүнүккү онтиот отут тогуз, эбетер агас тогуз жүз онтиот эки жүз он тогуз сүлбекке алты он эки эмерге. Бибилин кылгас токтолго бут, онтон тиндер. Кендугар Ачилерби, Бихиги, земский доктор, он земский фельдшер, Дентос Холор Тусарна, Кепсети, Оларбут, он там на рейбу WhatsApp, на рейбу Тимнахашу, Хохан, Кальбитит, Сюркин, Китавалин, Негор, Судан, Наштин, Бихиги, Сюркин, Бихиги, Сахуилабут, Бихиги, Колорабут, Салгас, Сюхи, Тибит, Югас, Питин, Салгабут, Ем, Эбем, Анахиллер, Агамехемот, Тулар, Олар, Камилю, Хевит, Ли, Атах, Болавут, Ченчер, Апчет, Темпелагия, Денкар Ачилер. Кардига, Дана, там барата, Бихиги, Бихиги, Кесири, Гарси, Ханнах, Олоху, Игутун, Тупсутугар, Олоху, Кахагатин, Чепчет, Иге, Анамут, Санга сюрреалист усердно кепсет обид, где блигин и господи думаешь, эти земский доктор бы тогда сумматур дает, Джон Барритон, а чё они китинче, хуба хутан, келер хутан, каю эти программы нен баран кирам брабу. Баран кирам брабу. Ага. Нехлиньях санутан тутулгах то бус сум телюбркеме. Ох, нехлиньях санут тутулгах ох, просто бие кувата кувата берелдер, эти баран я питун кудук сюж биенсет такие, сунлагабит, он мог баран нехер. Вот тебе потребность по тени кита эти выбрать у целого дала, он может быть вот, он эти у целого арахсан чуть меньше такие целоная, была это во всем бюджете 200 миллион было. Эти кантоны были нари федеральные? Эти федеральные, он на был пихи бюджет, когда сумма на миллион, то все финансирование условило. Эти олата холубра нехеликтерге барбулахтарны бу уйрага битер бит жон барахапсар кыхтахтырды. Барахапсарлар. Того дейін билеген университет тахарар олары бары врачи, терапевты дейін олата басты кышуве кулелектахтар, терапев брастар, олам барахапсарлар. Котулустарга бары браз тиер дейін эттебекке? Котуру юанга патаревнаш бар, ону билеген барарбулахын барларын онно. Пеку вот оно баратан, эти артикот тугар курдубит. Оно холубра кельбит браз бейте, талар дуе бейте, рехеги в каянда манна барагатин. Ох, каянда вот так браз бейте багатна. Эй, багатун чот тугу? Конечно. Ханна вакансия бар, хантын билер? Ол барата тоқсунню агарыгар, бейс айпытыр барат таққыға. А чё билеген эти... Билеген эти уже бейе оруюандарынан разбивка мордуут, он только и бетон тоқсунню и катахарых бетон. Нехеликтера бардаран хачих бутин хэпта бу брастан. Он ну как бы. Ики то генче фильбет вот целга дала да. Он ну куле. Он ну куле бардар. Ага. Сеп короче вы кате дитла он истеган гаре истебит тюк хэнэ. Тюк хэнэ. И тиген бир бахал истебит. Драбро. Драба. Мен бу женски доктор не ли жав хэн бриге. Бимелен ната. Сеп. А эти никакого ребятки, но уже бирмельюнака земский доктор уже кирбите, он эти такие интервьюры нам бьет. Глаху дуем. То олень эти китай чего он то услуга эти саине питеринке не, как кабрастер. Кетеген олар олар.
А тебя хатрик какая-то меня болонцы. Болонцы. А ты че? А че вона кинди бьет ол бир миллиона тухана мебда халар. Экстент тухама тити бьете. Эти элдерхана нол эти тир дроби харстаулгар бо англисы тималох тухтах петене петеди. Онун качестволах кемигер көмө качестволах көмө оголлох бракен. Эти программаны бу земский программа доктор программы тине. Эти земский доктор эти оголларга бир көрүнгөрө болар. Бир салата деген. То эти нахаста салаалылыкта. То эти эмбит цифровизация такие лекте. Онно эти баста көсүп жок мадыр саңырдыктын программа такие лекте. Ол бар такие дагына эти саңа сети моголдан уже хепте көмө моголдан специализированный мага көбөк бүтүп. Оно телемедицина деген көбөк тарап. Телемедицина. Телемедицина, оно дистанционная медицина деген. Оно бар белемет. То телемедицина бе белемет, окан баранты баратон голубта, окан баран белген өстүн итен итен бирек тарап. Сеп, гурсмен Усмандык, бу олус элбак ити бар, хэп, бу итиларда мандык төхөкөлөрүнөн итилахамыт хоридан хабар түгөнүк. Бара бу кантан сагылыпты, агыс жастан сагылыпты, бериметине көрөк каа. Игорь Спиридоновичка сетихилери ден бейлерин багахна аларын теддилер. Земский докторга бөхөлөк кораттагы типтек бөхөлөк кирсер дуу. Кирсер. Кандык китер кирселер, бары кирселер. Бары кирселер. Мен ага тесерин балыгаларын тогу сабатылан бистигити оголох жөн улуска кирен тенлер ого бөгө бары бэ бэлерин кытты сыстыхы да сыстыхы дилер. Апта тинна балыга хабылды батага эти формат олар ен бир бит очоскою балыга врачебная амбулатория с дневным стационаром дин көгөн бит. А так форматор олар ер би бу хакерин үтүнөн уапсы 570 тон такка терилтелер бит ол терилтелер бир да болду батактыра. Но хим бир брас калар. Ол кыр брас калар. Учусковый балыга турбоп болгону би врачебная амбулатория робот. Онтон врачебная амбулатория бетнен калар, онна эти фельдшерский пункттар эми калдылар. Итинне улахан сети булар имбатага бийди балыга кабылды бакыт. Хаппаппыттагына. Течүгө жайрак турган. Сен бияга карачыбыт эси бийдер актын кытты жетилер истияка тиокехана. Дураба. Истебит. Дурабылырың истебит. Итигитин бериң. Алло, здравствуйте. Дураба. Бийге абый угулунтан эриебит. Бийге боллагына İstebet, istebet. Aha, bir bunların neydi? Bu yıl studiyemiz Zemski Burak'ın kalem bağırız. Onu bunlarına, bir yaka bunlarına abayı bulurlar. Kiyin behöyleler Bilay Karağı'a etiklere doğduğun. Altın bırakın biraz doları bunlarına Zemski biraz körüllü bətken. O rayon altın bırakın. Aha. Это сегодня это он, да? Ага, он судья мы бега, она у меня специалистку докторем бара. Тревой месяц лет бейте. Сеп, дыра махтал. А вы району Гаркова, то я хилгия курю любите. Гендер барин. Сеп, а ты че холор ту сала пирхте хенди марди целевой день ди? Целевой день бар. Он целевой го верен митки хибу программа нам барин. Барин. А, чол үйрөгөн төлөттөрүн барын химбир бул химбир кытталдар. Себеп анан мындай кыйталдар көрсөтүп жүрөбүз. Мен районго келбетим 6 жыл болду, БМ Короккорубун ити земский программанын бул эл районго калыкпын сөптү деп. Калын. Кени баллагына үйлөгө, балдыга үйлөгө бу 2 тынчы үй бул кийлекте. Отчогуна кийлер кыктынар. Ата билген үлөлү жема урайан барын кирин өптү. Ондук болбат. Болбат да. Тогодин би атырыбы неме көрөбүт, эти тоок бар барды критерий да. Ага. Бир брастарга баралар көрүлүп жана өтүп бүттү. Аны айталар. Сөөп салгы барабыт. Так, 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 так. Биричинете бираз тибеттин төрөтү токкан жана айталар. То биричинете бак болду, да? Университет дегене математика бүтүн вот та так кысылына аян то университет үч беген туу бара атаһалар. Ол үч бегентен белгин
Улахананга ординатура кирен дальше бараллар. Антон бу халбатангара тегерген барар. Антон билигин дорогой хороста была хайди. То улахан эти специализации вот на хальбет, он били вон на хага бригайстер кидилер, эти порядок организации мит помощи ден, он билигин барататинне рекомендуемой нормальной штатной численности медработников тем бар, улуном баранити. Вот то дефицит бар, в основном артикультур. Вот то бы центральный улустарги дефицит сух тех канадала, то тебе дефицит пыт узкопрофилированной специалистерга. Это кардиолог, невролог, лор, карахбараха, инген. Ага, эти, короче, вы такие традиции, рентген лабаран, инген, губу программу? Рентген лабаран, а что у лохман аналы делях брас? Аналы делях брас, он на фельдшер. Сейчас, короче, чтобы быть реальным, если какая это истебить, то какая она? И ты где берешь истебить? Алло, дорогая. Дорогая. Дневной урод это хомматторы, дневной гекелен, он нужен был схоми на качелдан, балгаттан, эмтенеллер, он на одноразовое питание. Эмба пруху, говорит, и келер халтан, маркировка лекарственных средств, тинкира, рулата, бу, эмпе, онгуллан баран, бу, тока, кихехат, едл, барат, отслеживайся, булар, он тот дефектный эмтерги, бихеха, испихек, барат, келер, ол барата роздрав надзорнынгы, уанны бейінігі барата бірбек келінер. Игорь Смирович, маннама ИПТ-тар бір түгенеге тек қағып, әйте қатчыға бар бұд жан үлелерің контролу бұд төйден? Контроллар. Контрол барыр. Сәп, Игорь Смирович, бүгін бейіға келінген бейігі күрәтшілі бет кетігілер егер қолында бұқтар мақтаны бұд. Онына деп бұд осқол, қатчытылатын, тіргілі, күжуі, ұлхан болуа деп бейірін әбет. Оның нәлік барытып растынырі бағыр өт өттін. Күрәтшілі бетер еңе қамақтана бұд. Бейігінің қа